kechok alam ke arni hothepin Hidipi kangkir. Dillai State Dispensary a-doctor kachepongrai ajoine oso chepathe abangpi apran kedam. Ok Kereng LP School pen National Education Day katalon. Kardom, Midday Express abirta kethan abang neli Wilarbon Kropi. Non arju-ik tha birta angton pen. Roy Bakery akulat Phaikuni sirkep arni kangpu chedondunde pu hamphang asong atum chepeng pen Phaikuni 11 arni adap porphai 5 apor pen arni hothepin Diphu ahithi-pi kangkir phasi khamkhe ponthu. Diphu Roy Bakery ahim kedok mate sandwich alam ke pini arni anta jutjelang. Phre achiklo laso ahim kedok kecho pen bang 12 amekar Diphu Civil Hospital along se chelang nangrimtilo. Doctor atum laso ahim sandwich along bikar kedo alam rat aphan pachinilo. Hamphang asong atum laso aputhak Diphu hem kangsam along lamhoi mate FIR ta pilo. Bonta Roy Bakery ahim alam kejutje angbong Phaikuni sirkep arni Roy Bakery akulat kakindang chek pen ingputhulo. Kulat kangputhu alam pen puthot hamphang asong pen kulat ingpu longle lapen kulat a-license ingthan nangji anparta Diphu Town Outpost kelang aphan terek nangji pu kehang padosi Phaikuni 11 arni pen Diphu ahithi-pi arni hothepin kangkir padopon. Hospital along oso amahang kepathek ke joivan lapen jejangtang. Sorkar pen laso alam kepachetak ateng oso amahang kepathek damji aphan Dillai State Dispensary along Samili Singnarpi amen chethap damlo. Bonta doctor kelangdunde ajok Singnarpi apor pepin pen apran damjui pusi Bokajan pen KAT News along birta nangpale. Hospital alongsi oso amahang pathek nangji pu sorkar pen kapinkhat ateng Sarmonkiri Hanse ahem asor Samili Singnarpi aphan Phaikuni nerkep arni Dillai State Dispensary along oso amahang kepathekji aphan amen thap damlo. Bonta Doctor Nityan Chandra Dev abang kachepangrai ajok nechor ke apran dambinlo pusi Sarmonkiri Hanse pherangke aphan than pachini. A-room si kechelong damlo. Ini ke nurse ta churungri mati, a-room an ke chubibi mati. Thilo lote hadak mat a-bed along masi padokoi mati. Mo netum aphan, parents atum aphan nanghang si netum ta dun, pini mati lahai ke. Non abang ke lason kali dale. A-room si paklo hamlo. Neli chor aphan Doctor Dev kelangle lapen GNM aphan si chekilok ajok Phaikuni sirkep arni ke neli chor apran damjuilo puta Hanse aning ke-oi pen chethanpon. Jari kuri pusitame Diphu ke bindas oi mati. Lam abang ke, non abang ke longledetlo lahai ta. Non abang ke dam, apran dambinlo. Along kaprek se kachelang ahem along keponji aphan ta ambulance chohanglo. Bonta chohang nak puson ta Hanse asangho akoi vanthu. Oh, ya lah. Koson lo, netum ke jo pregnancy apot seriously lo. Ya lo. Okay. Apor do ma ave ya lo. Oh, ne apor ave ko. Ambulance to. Ini ke ambulance ke apor ave ke pu nangnedetji mati di. Apor ave ko lo. Oh, guardian atum 4 baji nanglo lo, amatsi apor dun nangkok pule hen. Amatsi ne ta gari ibi ke heloving mati, mat dam he rom rom amatsi ne ta okot dun helo. Prek ri rong lo pule hen. Thandetnon, GNM atum aphan pahang damdetnon. Damlo ta 2 baji 2 ra minit 20 dak hedo, terus majok abang ave. Terus he. Chini ning rengno mesti paracetamol tablet pidun, vitamin abong pidunlo. Noi chethe vangno ongde pa chethe vangno pik pu chipu. Lasi, si syrup pidun pula. Hai ne tokdetlo he. Mo chonot ako doctor aphan tham dano tham dano. Lalo case abang ke. Ta ne hadak 2:30 an gari chonghong GNM ke nanglangle doctor ya hotel he so kedam dun. So ne kedo-an ke majok ta ave so GNM ta ave. Hadak inu sweeper ibi pon do dak he ho. Kala Homra Engleng kipu sweeper, laphan si kehang nang di palang toyat pon. Non malomso apor aphan dihin apharman birta amo ingtonpon ik sinang. Atur Kimi Outlet, opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, et cetera. 10% off in makeup and cosmetic products. grocery items. Please step in. Malin Showroom. All kind of Karbi traditional and handloom handicrafts and ornaments are available here, along with gents, ladies and kids garments are also available here. Malin Showroom, MG Road, Main Market, opposite TOP. For more details, contact 9435433011. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitro nola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihinamo aphi puthot birta along vangthulo. Howraghat Subdivision angkang Okereng LP School along Phaikuni 11 arni National Education Day talondun. Toklang arni mate Education Day along pachetondun pen tovar arjun armu chejeng pado lapen toklang arni aputhak thanbang atum osomar aphan than pachini. Diphu rongsopi Dewan Bosti along kedo Mainul Hok ahem asor Rabia Begum arta 36, Phaikuni 11 aningve apran charmudet pusi KAT News along birta nangpale. Mainul Hok ahem asor Rabia Begum apran kacharmut alam keton kelang abangphu pen laso alam atiri kelongji aphan tarlip bomlo. Kithi arpum postmortem aphan Diphu Civil Hospital along pontanglo. Apran kacharmutdet abangpi osomar bangkethom pamotekang. ৰাতি উঠিলোঁ পেচাব কৰিবলৈ, ঠিক 2:30 বজাত। উঠি পেলাই দেখিছোঁ মোৰ ঘৰত লাইট জ্বলি আছে। লাইট জ্বলাৰ পিছত মই চালোঁ যে মোৰ বুঢ়ী ক'ত গ'ল। তো মই চালোঁ বিচনাত নাই। ল'ৰাটোৰ ওচৰত গৈ চালোঁ, তাৰ পালেঙতো নাই। পিছত মই পাকঘৰত মাথা সোমাই পেলাই চাইছোঁ, দেখোঁ যে সি ফাঁচি লগাই আছে। Mid Express abirta abangke la-ansi kangton pon-iklo, lang bom KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.